Ah, mais elle est grave. Je l'ai en direct. Regarde ça. Eh, Ah ouais, elle le lâche pas. On dirait qu'il me tord. Non, mais elle est tarée. On va montrer ça, les gens vont dire c'est pas vrai, c'est pas possible, c'est pas un chien. Regardez les crocs. On dirait Stitch. Laissez-moi sortir. Et pourtant, elle est petite, quoi. Je veux dire, ce serait un gros chien. Elle a ramené